Biyag ti tao. Ag-agawang mat ngamin dagiti agpakumboy kumakanyak Joshua. Kukwam ay ti palingki, Lili. No dagpakumboy manan, siyak mat na, tapnawan riri. Depende lata. No sino ti kayat da pagpakumbuyan ka tata. No siyak ngay ti kayat da. Adang nga ti maramidam. Saur ka mat. Ni, ang mga nagpakumbuy da siya, bakit? Sapay aglang lang abak nang. Ditakan! Mabit lang Joshua, urayan na. Unay matan da siya tao. No dati ipakumbuy yo. Siyaklatan, ma'am. Siyak mat na. Awan pa'y nakumbuyak Joshua. Hitay pa, yamakit kita kakaslagap apa kayo. Agkabsat kayo kadi. Saan, ma'am? Namamok lang ni Lili dito'y palingki. Sa dino nga rod ti ayan dagiti dadakkel yo. No siyak. Naggapo kiti broken family, ma'am. Pinanawan na kami ni tatang ko. Ni nanang. Nakiasawa mo titi sa bali. Ngamdak sangga sa tanaulpit na asawa na. No kasta nga agpulong kaslawan ti bibiyang na. Iso ang nagtalawak. Ngamidag subli ako may tisigo da pag nanagtanda. Awan damot to ni Jay, ma'am. Sika nga ibasang. Natayen ti inak, ma'am. Adda nangampun kanyak idingam nagtalawak matlaeng. Nagrigat mat ngamin ti papaaramid da kanyak. Kan maminsan lang iti may saal daw apakananda. Sa dino nga rod ti pagturturugan yo. No daduma, iti igit ti kalsada. Awan mat ngamin balay may apagawidan mi. Ne, sino na kita kakatuwam nga ubing, Fred, bakit? Ampunan ta ita. Iso ni Joshua, iso mat ni Lily. Unya, Amumat, idi pa'y nga arapaap ko ti maaddaan iti anak. Ngamuray may saan tamot ang naipayan. Daytoy lang tinapanunot ko awagas, tapno mapadasak mo't ti agbalin nga ina. ay, amang ano pa kay sagmakan talay tangal aramidem, Fred, Kasano no sa pulan dagiti dadakkel da? Makaswan ta pa kiti iti kidnapping. Awanan ti pamilyada. Idi pa'y amakitkitak ida dito'y palingki. Itala ang anaddaan ak iti gundaway anak isarita kadakwada. Kantulong tamutin a kadakwada. Kaasi damot. Sige, wala, aglugan kay ngarudan, gawid tayon. Manipod ita, dadi kan mami tiyawag yu kada kami, what? When, mami? Kan numabalin, sardengan yun ti agapa. Agbinadang kayo kitdi, nalawag. When, mami? Anha, aginana kayo pa'y ngarod tamangan tayo numadamdama. Mapanak pa'y iti kusina, tatulungak nilagring. Ayaban kayon to numangan tayon, ha? Naimbagta si Murta kadakwada, Lili. Kita ma, dakkel ti balayda. Saan lang nga dayta? Kabailan da pa'y timang paadal kadata. Numakaadal ta di mayat. Saanan amasapol amakikumboy ta. Tapno dalaang kananta. Kan saan tan amaturog isi kalsada. No kasta, dituyan nga agnaed dagijay nga ubeng, madam. Wan lagring, ampunan mida. Ay ka nasaya at Tapno sana natal na ti mansyon yaw. Kun tapno mapadasak mo ti maawagan ni ti mami. Sigurado nga agbalin kayo a responsable nga amaken inaken ni Sir Alberto, madam. Agyamanak. Aun gayam, rumor kami inton madamdama. Aday process mi a papeles, tapno may enroll dagiti ubing iti pagadalan. Nagasat da, takas kada kayo tinangampon kadakwada, ma'am. Sigurado ang maipayo dagiti kasapulan da. Na-enroll mo ka din dagiti ubing? Saan pa'y? Ada pa'y requirements a kasapulan a mailakad inton bigat. No kasta nga rod, kadwaan ka inton bigat. Una, tapno malpasan. Oh, kumusta mo tinegosyo tayo?
Kasi tiyapo, ando man ti customer tayo itangal daw. Nasaya at mat nga rod no kasta. Masapol adublyan ta ti aggagat, ta dadag iti ubing asuportaran ta. Saan mataparikot ti kwarta bakit? May mayatlat ta no awan palya ti negosyo. Ngamin, may ibus mo ti kwarta. Sa bagay, at damat ka titipuntom. Yan tangay na-enroll kayo matinadwa, at damat lang ang tiginatang ni mami yung usaran nyo. Sumrak kay inton bigatan ninyo pagadalan. When, When, Daddy? Daddy? Saysayatan nyo ti panagadal nyo, wan? Kita agman ti gradom, Lili, anak ko. Adto'y mami, oh. Nangato ti grado. Ngam, top 3 aklaeng. Okay lang, dayta, anak ko. Congratulations! At least, top 3 ka. Inton sumaruno, ang mga nutapuan daytan. Wen no maabak ko ti kalaingan na kay eskwelaak, mami. Basta lalaingam ti agadal, sigurado nga agtapuan kan tumet, anak ko. Oh, si Kangay mo't Joshua. Aday ti bag ko, Mami. Sigurado anang nga tumatigrado man niya. Sakto lang, Mami. Tinapatag at nakapasaka. Say-saya atin yu adwa ti agadal, wan. Adumot kit di ti mabalin a pagtrabahuan dita. Nga may mayat lata no adda na ilepasyo. Anya ter aramidan nyo na nalagring. Nay, apay nga da ka dito'y kusina, Lilay. Agluto kayo ka di iti pangrabian tayo. Tulungan kayo tap numabi itamalpas. Ay na, saanan na kong. Ag-review ka kidi. Wano saan, aramidem ta assignment mo. Amangan numakita na ka ni mamim. Nalpasin Nag-review akon itay nana. Awan mo't homework ko. Siya kun timang dalos ka dagita nateng. Nala, makamu ka nga rod, Lili. Sa dino ti ayan ni Lili. Aday diyo kusina, tultulungan na ni Manang Lagring. Awan ka di aramidan na. Awan homework na. Nakita ka nag-review itay, sakbayan na pa ni diyo kusina. Ni Joshua ngay. Aday ti silad na. Anyat aramidan na iti silid na. Diya ka mo, bakit? Ay, agkulkulong manan. Ang mga no online games manan, ti pakakumikuman na. Kung amat ni Manang Lagring ang nagdiretso iti silid na itay simangpat, Kasaritak tuman na ita at Joshua. Yak pa'y nakita at imbulong dito'y balay. bay amon, ang mga no'y supay ti pakaupayan na. Basta lakid di tarimaanan na ti panagadal na. Sa nga pulo at awanan, sipod adda dito'y balay da Joshua kan Lili, lakay. Wan nga rod, kolehiyo dan. Nagpartak at talaga ti panawan. Kasta talaga, saan tayo ba't nga igam ti oras? Kat, kumusta nga iti panagadal lagi ti dwa? Okay lang, mat. Nasayat nga rod na kasta. Oray saan tapod nung anak lagi ti dwa. Napatag daon na yan kadata. Isong aramidan ta amin akabailan ta. Tapno magunod da dagiti arapap da iti biyag. Saan ka di pa nagawid ni Lili, Lagring? Ada ka no mo't trabaho na, madam. Trabaho? Apay, agtrab-trabaho. Kaano pa'y? Jak mo malagip no kaanon. Nga medyo nabayag mo't Apay adin na impakpakamu kada kami ngagtrab-trabaho mat gaya man. Ay, kunana kanyak, di na kanungamin kayat amang namnamalatan kada kayo. Kasanon ti panagadal na nukasta. Part-time mo ti trabaho na, madam. Uray ang mga nuga po iti da itatrabaho na, kat maliwayan na matan ti panagadal na. Sa bagay, madlaw mo ta responsable ni Lili, ma'am. Amo na tararamidan na. Sana kas ka ni Joshua nga dasadsadot na. Ha?
Pudno ka di tinaibaga nila gring kanyak, Lili. Nga anya, mami? Agtrab-trabaho ka kanumat. Dayjay? Wen, mami. Sideline ko lang. Kurang ka di pa iti-itid mi nga allowance mo. Kaya't ko lang nagtrabaho, mami. Sayang mo't ngamin ti oras. Kasano ti panagadal mo no kastalaang, iha. Di kay madanagan. Kabaala kapag itanan ti trabaho kan ti adal. Sa maysa, saan mo ta full-time ti trabaho? Nakababain ngamin namang namnama aklatan kada kayo, mami. Lili, Promise, saan ko abaybayan ti panagadal ko? Palubusan naklat ako man nga agtrabaho, mami. Please. no kasta ti kayat mo, anya nga ro ti maaramidak. Ngam di mo liplipatan. Aging gaasaan ka pa'y anak katurpos. Ti kumapanagadal mo ti priority saan kat aday ta part-time job mo. Dituya kon, Lili. Ni, saan mat adita ti dalan nga agturong iti pagkadalan? Adda nga rod pa, panak. Sa di naman di mo ibaga asaan ka sumrek. Anya ko matbibiyang mo. Sapay namnamaan dadadi kan mami ang makaturpos kan iti kolehiyo. Di nakpakibibiyangan si Kalilia. Padasem tagipulong kadakwada. Makaraman ka talaga kanyak. Kunakman no kayat mo ti maadaan iti napinta sa masakbayan. Saan ka di aday ta ti arapaap mo idi? Saan itan? Baklang damami kin daddy. Numatay da. Dakkel to ti tawidon ta kadakwada. Ne, tibilin ko kin ka. Di nakipulpulong ta makaraman ka no kasta taramidam. Ikanda kamot dadadi kan mami iti allowance mo Kasto yung rod tiket kong aramidan. Papanam ngamin. Pangususaram iti kwarta nga ititidakan ka. Anya ko matbibiyang mo no pangigas-gastusa. Uray ata kwartak maday jay. Kita ma, di ka kumaging babak nang. Di mo kumasayangan ti inted da nga oportunidad kan ka tapno makaadal. Biyag ko la ito eh. Awalan bibiyang mo no anyaman taramidag. Nagsweldo ka din iti part-time job mo. Apay ka di Joshua. Potangan nakman. Ano man ang ti kwartaya? Basta, adda pang usarak. Bisyo manan. Basta pa utangan nak. Bayadak to. Ay na, numaamon dadadi kan mami day tangar aramidam. Sigurado ang maupay dakan ka. San siguro para kanyak detang adal-adal. Itid mo mangkit diti kwarta bulbuludat. Ay, pasensya kan. Ngamawan maitid ko kwarta kan ka. Iimot. Sa dino tayan ni Joshua, Lili. Mano abulan langan kitagturbos kayon. Amjak pa'y nakasarita na niya ti isuot na inton graduation. Tapno maisagana ko ma. Ay, diyak amo no sa dino tinapanan na, daddy. May salaang nga universidad ti pagad-adalan nyo. Ngam di mo ammo. Amangan no adamanan itayan dagiti barkada na. Ha? Eh, diyak amo no kasano nga ibagak daytoy kada kayo, daddy. Ti anya anak ko. Saan akaraman ni Joshua kadagiti agmarcha inton graduation? Anya. Tapay. Pasensya kayon, daddy. Mabutengak ngamin. Amangan no kabilan nak na ipulong ko asaan asumsumrek. Pinangtaan nak ngamin. Anya. Saan matgayam agturpos na ya, Joshua? Agbisbisyo matgayaman. Kat iso ti papapanan ti kwartana. Sayang lang ti gastos tayo kenkwana. Kontrolem ti bagim. Ha! No agawid ni Joshua. Di mong ungtan tapno saan ang masayar ti riknana. Ikanta kumapay iti may sagundaway ngagbalbaliw. Saan ang nasaya at ikastangar aram ito manak ko. Amom ka di nga awan tinagan mo iti listaan dagiti agmarcha itatawan. Amok mami. Anya nga ro ti planom ita iti biyag mo. Tsakon kahit tagadan. Anya? Ano saklangan ti makipurdiya? Uno saan? Itidyo lang ti tawid ko. Taiso ti pagpuunak, mami. Unay ka nanak ko. Agungot lakit din ni daddy yo. Iti kasta nga ibagpakam. Saan da ka mo't apinadakala kasta? Kasano ka laangan numatay kami kan dadim?
Kontento ako ni ti kastuya biyag ko, mami. Anya, Naragsakak met, nga uray kastuyak laeng. baliwam kumatikas ta ka panunutam. Awan ka diti planom amang ituloy iti panagadal mo. Tapno makapagmartya kamot akas ken ni Lily. Saanin, mami? Nakapagdesisyon ako. Diyak kaya atin tagadal. Nukas ta ti kayat mo. Awan ti maaramidan mi iti amayo. Inaramid mi amin na kabailan mi. Tapno makaturpos ka. Ngam sinayang mo laeng. Sapay lakuma ta saan mo apagbabawian dayta a desisyon mo. Asino tinang ibagakan kaayawid mo dagiti gagayim mo dito balay, Joshua? Si kalang ay atin ang ipatawidan day di daddy ken mami iti daytoy abalay. Duwata met. Sana gaputawanan da daddy kan mami kat aramidem mo tanti kay kayat mo iti dayto abalay. Pangaasim ha, di na kibabain ka dagiti gagayim ko. Kakasta gagayim ti kayat mo? Sugador kan mamartak? Nagsaumanen ti kalainganan. Pangahasim urnusan ti biyag mo, Joshua. Kunam tadapay kwartam ita. No may bus ngay. Sige, sige. Panahon ka. Mangrugin ti shot mi. Pangaasim ha, tadi ka manen agpabida. Di nakibabay ni ti sangwanan dagiti gagayim ko, Lily. Anya ginadamag kung ay laklakom kanumatan ti tawid mo adaga? Awan bibiyang mo, tatawid ko matilakok. Sana yung abilin day di daddy kan mami idi si bibiyag dapay. Asaan ko maamaila ko ti tawid? Kasapulak nga rod ti kwarta. Tapno adamanan isugal mo kasta ka di. Di pala takukuak mo day jay. Nga uray saan mo nagrigatan dagita sa nikwa. Ay na, ikam kumamat iti importansya dagita. Kat usarik mo ti mapaglakwak. Ay, adun ti sinayang manapintas nga oportunidad, Joshua. Sa di naman nga tan tinapnapan ng dadya, Joshua. 5 nga aldawan asaan na nagawid. Naimbag kumamot no sungbatan na dagiti awag ko kankwana. Ni. Naimbag man, tanalagip mo tinagawid. Naggap-gapwam. Imayak, talag ti bingay ko iti daytoy balay. Anya? Ika na kiti kwarta. Tapno kukwamon daytoy balay. Awanan ti bibiyang ko. Tinapateg, kat itid mo ti bingay ko. Ay, sana mabalin. Pagsugal mo manan, Itid mo ti kwarta daw dawatek ko na. Tanusan ilakok daytoy balay. San asyak ti pagpungpung tutam, Lily? Lukas na, inikam ni Joshua iti kwarta? Kapilitan friend. Mabutengak. Amang ano niya taramidan na kanyak no jak itid ti kayat na. Sa dino nga rod ti ayan na. Jak amo Awanan kontak ko kan kuana, friend. Ay, dudwa kailang nga rodin anabati. Kastapay mat ni Joshua. Nagasat kayo kit di tanasingpot tinangampon kada kayo idi. No inaramat na kumaan na saya at titawid na. Amangan no adamat ng negosyo na itakas kan ka. Ay, jak amo no anya ti plano na itibiyag na. Narigat atob nga rin ter aramidan na. Tadjar na ti mangkabil kanyak no kwa. Tinapatagkat inaramid mo ti pagrebengam. No saan adim nga, basol na matanday ta. Joshua, anya ter aramidam dito'y office? Ada ka din ni Lily. Mabali na makasarita. Adda meeting na. Maala, kape-kapay. Pangururayam kan kwa na. Kaano lang iti nauda nagkita kami. Ita, napadakkel na gaya man ti restaurant na di daddy ken mami. Saan lang aday ta? Nagpatakder pa iti transient house na. Kan nanayunan ti branch to restaurant nga matmatunan na. Apalak ni Lily. Napintasan ti biyag na. Oh, kumusta kan? Italangan nagpakita ka Lily, ang mga nagkasapulan kay ti trabahador. Ha? Pangaasin ko matalain na.
Naibusin ti kwartak. Kat awan amo kapapanak. Ay, kasano, iti bisyong tinapnapanan ti kwartam. Awan apulos na ipundar mo. Banag ang pagbabawyak ita. Idi pa'y lang amin abi nagbagaan ka. Ngam di ka matdimngag. Nailawaan na kiti bisyo. Pangasim ko matatulungan na. Si kalaang tinamnamaga makatulong kanyak. Sige. Pagpanunutak no anya trabaho ti itad ko kan ka, Joshua. Uray dyan ito lang no iso. Wano saan, dishwasher lata. Tinapatag kat adati pagtrabaho ha. No di mga kumakalagit ti pamagbagayo. No ingad ko kumatinagatan. No inusar ko kumaan na saya at titawid ko. Sa anak nga agrigat akastoy. Napintas ko mamat tibiyag ko akaskan ka. Anya ngay, nalpasan ti amin. Saan mata mabalin nga isubli ti napalabas? Daytan ti realidad anaskan asangwam ita, Joshua. Biyag ti tao. Ha? Phoebe? Adakan? Winfred, ayup kayo. Pudno gayam tinaydanon kanyak. Phoebe? Lolit. Agpalis kan. Tapumanaw kan. Di ka pa'y pumanaw. Aga-agaw a babae. Aray ko! Ang buko! Aray ko naman! Phoebe! Huson! Nagturad kayo matan. Agaramid kayo iti milagro. Ngam diyo ilaktiri daw ti silid. Hay! Agsubli ka! Baybay amon. Pakawanan na kuma. Nailaw anak. Ngamjak ay ayatan da dya babae. Iso timang sulsulisog kanya. Naglawa ti bakrang apagalaan iti rason, Fred. Kasta ti kunam itan, tanatiliwan kayo iti babae. Pakawanan na kuma. Phoebe. Ay ayatan ka. Joy, anak ko. Apay adi mo imbagbaгаtar aramidon ti amam ditoy. Kanayon gayam di ti balay day tiya babae. Ngam apay adi mo impulong kanyak. Kuha nga min, mami. Mabuta nga ken ni daddy. Agrigrigatak amang manggad ija abroad. Ngam kastoy lagayam ti isubad ti amam kanyak, anak ko. Mami, please. Saan kayo kumangagapak ni daddy? Kasano saan kami nga agapak at kasjay mati naramid ti amayo, anak ko. Mami, pakawanan niyo kuman ni daddy. Nagsuri matan ka na kayo. Nasakit ti naramid ti amam, anak ko. Diyak to pulos malipatan daytoy. Kurt, ayabam ni manang mo. Ha? Apay, mami. Pumanaw tayo. Panawan tayon ti amayo. Anya? Inyimpake kung dagiti kawas yung anak ko. Ipanaw kayon ken ni Joy iti puder ti amayo. Mami, papanan tayo. Adan na sa pula kapagabangan tayo, anak ko. Panawan tayon ti amayo. Anya? Phoebe. Saan ka din nga agbalo iti pangadang mo? Agpagpakasi Di na kumamot panawan. Itad kun ti wayawayang, Fred. Nawayakan amang isang put iti babaim di ti balay. Awanan ka iti bain. Agparinto mga kinisangwanan. Pakawanan nak. Saan na maulit tinaramid ko. Ala, umay kayo anak ko. Pumanaw tayon dito eh. Mami! Didak mo yun din! Mami! Mami, saan tayo pumanaw? Saan man nanatangkan ti ulo yo? Umay kayo din. Darasan yo. Phoebe! Di mo ipanaw na kita nagta. Phoebe! No kasta, pimanawan na kita ginam, Fred. Uwan tatays ko. Sana ka makatrabaho na imbag dito opisina. Ay, Sauls! Kita ma!
Tama nga mapiktaran ti trabaho baraw. Ay, no si kantumod nga main. Apa di ka nagadanad. Uwan nga rod tata. Nailaw anak. Kahit agkit kita kayo pa itinaya babaay. Saanin tata? Adawag mo. Dagulit na talaga na ito ang babae. Iso nga minti mangidaldal iti bagina. Diyak lang araw din panpansinan. Iyop ko malangan. Nukas tamad ladi nakasardagan. Agsukat ka ni SIM card mo. Uwan tata. Come on, honey. Sumrakan. Thank you, honey. Dito iti pagababangan mi kadagiti duang anak ko. Nalawa mo't gayam, honey. Manipod ita. Kamang kamutan ti pamilyami. Iso di kagbabain, ha? Bumalay kamutan ditoy. Febe, anya jain danon dagiti apo ko kanyak. Pudno kaday nga adda lalakim, anak ko. Nanang, saan ko alalaki tinsangpet ko? Tanagsina kami ni ti asawak. Ha, narami ti asawak ti sana may parbang. Di arami dakmat. Anak ko, sana nasaya at ti kasta pa nagrasrason. Ammo madakas nga mapay nga aramidem. Nanang, wagas ko daytoy. Tapno marik na mo ti asawak timparik na kanyak. Aniya, napukaw na namin pinsan ti panagayat ko iti amadagiti anak ko. Ni Hildo itan ti ayatek, nanang. Daddy! Daddy! Ha, anak ko. Agyaman at nag-awid kayon. Di min kaya tagsubli iti ayan ni Mami, Daddy. Un, Daddy? Ngamin? Adan sa bali nga asawa na? Anya? Ala, sumrag kayo anak ko. Sige, nasaysayat no agnaid kayo mitlaang dito balay. Kailiw kayo una yan. Baybayan yun ni Mami Nukas dyan ti kayat ng aramidan. Apa yan naliday ka, honey? Kuha. Ay, kailiw kong dagiti anak ko. Pinanawan dakon. Asino tinapatpatag? Dagiti anak mo? Wenno siya? Kuha. Saan ka kaniya naragsak? Iti dinak? Saan man naragsakak. Apay kitin asaan. Naragsakak. Ay ayaten ka. Nukas ta nga ron. Saan ka aglidliday? Kunak man no siyak timang parparagsakin ka. Wen, honey. Naragsakak no si katikadwak. May kawa akla siguro. Iso akas tuyak. Iso maawatan na kuma. Nabartak ka man na si Mang Hildo. Anya ko matibibiyang timiter. Kwarta man kidi. Naibusan ti urnong ko. Inibus mon. Ultimo tay pagpuunak ko may tinegosyo. Naibusan. Isong awan may tidkukan ka. Anya. Ingka tumawa ti asawa ma. At daladtakar bangam ken kwa na. Ting kasar na ka. Anya? Ay, manjak mo ta. Mapanggawin na saan? Ha? Ingka tumawat iti kwarta na. Di ka sumangsang dito ita gusto no awan mayawid mo kwarta. Nawatam? Ano kayat mo? Tas sinaan kan? Panawan kan? Ay, sana. Anya ka kadi. Amumot no kasano ti panagayat ko kan ka. Saan kumamatakas na ti bagbagam? Pangaasim. No kastang ron. Ipay mo amin nakasapulak. Inkagdis kita ready kwarta. Tapno saan ka panawan? Feby. Day, apay nga isaldam ta cellphone mo kanyak, Febe. Kasapulak ti kwarta nanang. Alamatun uray sa nga ribo laang. Hay na, jakmat ammo nga usaran day ta cellphone. An-anwag kumangay. Idulin nyo latan ano diyo amo nga usaran. Basta isaldak iti sa nga ribo.
Ay, anak ko. Amok ngamin asanda ka pautangan, taadon ti utang ko kada kayo. Iso nga isaldak lang ti cellphone ko, nanang. Ay, lading itak, ngam imbes nga itad ko kan ka. Itad ko laangan kada kita pukok ti kwarta. Tanay, awampay may itad mo kada kwadan. Di ka lamasyan kada kita anak mo. Panawam nga minan ti lalaki akadandanam. Taday dya ti mangtad iti malas kan ka. Sige nga Rod, tayo nakagdis kita riti sa bali. Ay, amok na sa irtirik na tanak ko. Ngamsapay ko mataba ka amirisan. Ay, Diyos ko. Lawlawagam ko tinakulaapan apanuno ti anak ko. Lading itak Hildo, ngamawan na diskitarak. Ngambay tailakok ton ti cellphone ko. Yang mo tayo sakti mangilango. Kita ta mga nubaratan da. Nangina day ta cellphone. Wan, danag mo na ya. Kunwan gayam. Ada sa nga ilik na madamdama. Baknang day gayam ko. Sino? Basta yung mamuktokin ka. Agisangpot ka no iti arak. Agsasango tayo ang total lo, ha? Pati siyak, aginom? Di mo't day tatisaan mo akayat nga aramidak? Kayat ko nita, Phoebe. Makisyat kan tumiten. Wen? Sige. Para kan ka, honey. Apay akas ti lang ka nagriing. Awan kawis ko. Hildo? Hildo? Saan ani Hildo to'y kaabay ko nakaturog? Tigayim na lalaki da ito ya. Narnakan ti loko. Ornusak ti bagik. Tarumwara kun dito silid. Hello Hildo. Sa dino tayan mo? Nagturo kami di rabi eh. Diya ako nagawid dita. Agsinatan, Phoebe. Anya? Pangasim, di na kumamatrabakan iti kasta. Apay adjagayim mo ti kaabay ko naturog iti rabi eh. Nalaos ti baratag mo iti rabi. Di mon malagip ti napasamak. Binayadan naktigayam ka. Galanting agbayad. Anya? Ayop ko. Inlakom ti dayaw ko itigayim mo. Wen, amok nga kungat ka. Isa goodbye. Agsinatan. Tadtan sa bali ang mahal ko. Bye! Diyos ko. Apay na dekorasyonan dito yung nagtibalay. Happy anniversary, Daddy! Ha? Anniversary? Ne, uwan gayam. Nalipatak pa yan. Anniversary ming agpaiso itinayo. Happy anniversary, Daddy! Agyaman anak ko. Naragragsak kumapay, no kadwa tayo ni Mami anya, Daddy. Kumaa. Daddy, adda tao. Sumrek! Naimbag nga orasyo, anak ko. Fred, mabalin ka diti umay. Ha? Phoebe? Oh, Phoebe. Agyaman at nagawid kan. Fred, pakawanan na kuma. Amo ka sa anak ko na may karikan ka. Ngam umayak latagkin daw iti pamakawan. Kastamutan ka na kayo. Joy, Kurt, anak ko. Pagbabawyak tinaramit ko. Napakawan kan, Phoebe. Mga barwanan tayon. Wan, Mami. Lipatan tayong tinapalabas. At amuyo, nakaragragsakak. Tamabukal man ang ti pamilya tayo. Agyaman anak ko. Fred, lakay. Pagawanan na ko, ma. Happy anniversary. Happy anniversary, Matt. Phoebe. Ay-ayatan ka.
tinabulsek nga ayat. Denver, honey. Agtaod amis mo kadata ti agbalin nga anak na. Anya? Kasano ko maama pasamak da ita? Kat amamat asa anak ang makaputo. Tabaw gakit nga Rod Ivy. Walang insulto mat kanyak da itang aramida ma Ivy. Denver, sorry. Pakawanan na no nakaisawa nga itinakasairan ti Rignam. I'm sorry, honey. Ivy, Awan intensyon ko amang pasakit kan ka, honey. Sorry. mala. Lipado mo dyan. Maturog tan. I'm sorry, honey. Please, saan na ko maaguraan? Yak kaya't nga dati saan ta pagkinaawatan. I love you, honey. Sige. Awan da dyan. Ala, maturog tan. Ni tata ito. Hello, tata? Hello! Biya. Kumusta, Ivy? Di. Sukunin ka mo damdama, ha? Anya? Ay, saan ang mabalin, tata? Kan mabalin ka di? Di yun ulitan ti mangawag kanyak. Sige. Mabitlaing, Ivy! At na napatay ng ibagakan ka. Ha? Masya na kamingan ka. Jaklain pag-arupa na tagsen, ti pagdaldalanan ka. O manlugot ka kaminan iti imbagak. Tulong kon ka na kayo nga kasawa ti plano. Madan kayo iti anak. No manlugot ka iti imbagakin ka. Saan? Ladingitak, tata Edo. Ngam saan arumbang ti pampanunutam nga aramidan. Ha? Apay, di mo kaya nga agragsak kayo ng sawam? Ulitig nga ibaga. Anak, ti kapatgan ka na kitag asawa. Orayatan edad ko, may paayan ka lakta iti anak, Ivy. Ladingitak. Ngam jak kaya't ti agbasol iti asawak, tata. Sorry. Sige. Di ka mabalin na pilitan no talaga, di mo kaya? Dawatik, di mo kumangarod putdan. Di komunikasyon ta, Ivy. Please, Ivy. Sige, bye. Diyos ko. Jak kaya't ti agbasol iti asawak. I-delete kon ti numero day nga Edo dito yung cellphone ko. Anday ka. Jak to sung bata na no umawag manan. No apay ngamin nga intad ko ti numero ti cellphone ko. Ala, nabartot ka man ang asimangpat, Uncle. Ay, gawan na ka. Mga anak, Edna. Wan, Uncle. Ala, pagkawan na. Ngam, inyida na mata na ti sofa. Igawak pa'y nga ta. Ay na, lasakit yung ulo ka nagring. Edna! Edna! Ape, Uncle. Makaluto kan? Wan, Uncle. Nanganak pa yan, Igawan kayo kadi. Awan, mabisinak. Mag-erwar ka man iti tanometer F. Ikam iti atong ayos. Nalamis tikat kung inuman. Wan, Uncle. Mabidlaan. Uncle, kaano ti subliyo ija abroad? Saan akong nagsubli dya, bro, Edna? Ha? Kasta ka di? Ay, wan gayam. Agawid akong inton bigat. Inakagapla iti trabaho iti lugar mi, Uncle. Saan pa lang ita, Edna? Ha? Agtalinod ka pa lang dito balay. Taday paraming kugan ka. Di kagdanag. Tatangdanan ka man. Uncle? Inawag akong tinam. Imbaga agtalinod ka pa lang dito'y balay. Edna, pagdalos ka na imbag dito'y balay, ha? Dalosam ti may sapay bakante asilen. Sukatam ti kortina, bedsheet,
Supot dagiti pungan ken dumapay. Ha? Apay, Uncle. Ada ka di sumangputa sa nga ilim? Saan la sa nga ilid na? Anyat kahit yosawan. Awan ang tatupay sa ludsod. Basta tong pala mamin nga baken ka. Tadtan to isang put ko diti balay. Sige, tagrubat ako. Papanam ka di man nan, Uncle. Di ka nagdamag kunak meda. Di laing imbagak taramidam. Ala, mapala ko. Awan daga sa kaagatangan. Iso nga agdiretso akon nga agawin. Ivy! Ni Tata Edo. Anya ter aramidan day ta at tao dito ruwar ti opisina mi. Ivy! Oh. Inururay ko ti irurar mo dito opisina yo. Tada napatag nga ibaken ka. Tata, amuyo ka di ang mabalin kayo nga idarom iti kastangan aramidan nyo. Imbagak mat asar dangandak asurot-surotan. Ngam anya ter aramidan nyo. Amuyo nga adan asawak. Ngam agaram kayo pailaan kanya. Di ka matanagan. Ta maaklon ko ti gasat ko. Diya kipilit ti bagaken ka. Ta amok nga etem ti asawam. Kahit kala at tulungan, da kayo ita asawam, Ivy. At da kayong ko, doktor, iso ti sungbat ti parikot yung ag asawa. Nalay ka, doktor, dayjay. Kuyugam ta asawam, tamapan kayo iti klinik ti gayim ko, doktor. Kat ba siya kamadan kayo iti anak, no iso ti pagpakonsultahan nyo. Anya? No kayat mo, kuyugan ka iti klinik na. Amok tirik na ti awan anak na, tadagayim ko akasta. Itimot lagayim ko, doktor, tinangiya si dagakken ko na. Isungay ta, adan anak da. Ngam numayat ka, kuyugan ka itan, tap numayam amukan. Tasikanton, timakam mo amang ikuyog iti asawam ama panijay. Amagan, no di kanton makuyog, tag subliak metten iti abroad iti mabit. Amuan pa nga umuna no anya ti advice si Dr. Kenka. Samon to ikuyog ti asawam inton sumarono. Sige. Sumurutakkan ka, Tata Edo. Tata Edo, nakadayo tayo na. Sa dino ka di at talaga ti papananta. Dandanita, Ivy. Kunam ang mapantay ti klinika ti gayem mo a doktor. Ngaman niya a lugar to'y ayantan. Dandanita, Ruden. Aguloy makalang, Ivy. Awan ka di pa'y ni Ivy, anak. Awan pa'y nanang. Diyak makontak ti cellphone na. Anya, ala, apa yun? Itaman pa'y anarabyan ni Ivy, anak ko. Napanan na aya. Diyak man na mo, nanang. Rumwarak nanang. Nay, papanaham. Sa pulak dya sawak. Mapanak edi opisina da. Tama nga no nag-overtime. Kat nalubat ti cellphone na. Nay, Ha? adda text mo, anak ka. Ha? Nanang, ni Ivy. Oh, anyat ko na na. Sweetheart, sorry. Ngam sa anak ama kaawid ita arabi eh. Ha? Itaman pa yung inawagan na kiti sweetheart. Kathani mo tinawag mi kin Ivy. Oh. Simuro tag itigayim ko. Nagawid kami dito lugar da. Di ka madanagan. Tagawid akmatlain ton bigat. Bye. Good night. I love you, sweetheart. Anyat ko na na. Ayan na kano ita. Nanang, adda ka no iti lugar ti maysa kadagiti gagayem na. Ay, agyaman ak. Kunaklanuan yan, tinapasama kay di asawam. Asino ka no agayam na? Oh, nanang, mabit lang ha, tariplayak. Damagak man. Di ka matanakan.
Kateks ko da asawam. Awanan kay tibaing Tata Edo. Inalilaw na ka. Ulbud ka. Wan, among ulbudak. Aklunak dayta. Ngam gapo matlakin ko dayta. Gapo, iti nagpaiduma apa nagayat ko ken ka. Agmawiwak, gapo ken ka, ibi. Si kalat sa tilinhaon ti puso ken panunot ko, ibi. San? Di nakigan. Ibi. Naatap ko lang ta. Ngam, patsek, amayat na tumatla. San? Ti asawak ti patpatag ko. Saan mo nga asawa tayo dyan? Tardakan itinanak. Ivy, I love you. I love you to. Kunambal ta. San? Uray anyat mapaspasamak. Di kan tupulos maayat tata. Pangaasim, itad mo kanyak ti cellphone ko. Umay ka marangkit kayo mo. Ipatan nila! Ha! Ingkad dyan na! Sana rumbang tararamidon niyo, Uncle. Palubusan niyo kuman na pumanaw ni Manang Ivy. Anya? Ha! Pumanaw ka dito, Edna! Oo, Uncle. Ha! Ading, tulungan na. Kasya na kuma. Manang Ivy, pasensyakan. Ngumawan sa bali amay tulong ko kan ka. No diti mang pastrek kan ka dito silet ko. Day talaang. Tulungan na ka makapanaw dito, Ading. Pasensyakan manang. Namda ka sa akin ni uncle ko no aramidak ti kasta. Sa bali namin ni uncle ko no makaungat. Anya, Nakabutbutang. Iso ano mabalin. Diyak kayat akong tranti kayat ng aramidan. kaya't ko ang makasarita ti asawa. Ti cellphone ko. Alam ko makin ni uncle mo. Indulin na ti cellphone mo, manang. Ala, mangan kan, tapno di ka kumutong. Kan di ka sakit. Pasensya ka na, ngam di ka mapatgan iti kastakit daw mo. Basta tulungan na nga ruda. Tapna saan nga agbaligin ni uncle mo amang gundahoy kanya. Uwan, manang. Agdali na at kailangan iti sileg mo. Nag-reply at agos ta sa awak. Okay, Ahmad, sweetheart. Si Kangay. Kumusta ka? O naman ang text na. Wan gaya, sweetheart, nag-text sa kinibos ko yung opisina mi. Sana ko nag-report ijay. Abanog ako nag-trabaho ijay, ani. Kahit konti ginana. Nasara ka konti sapsapulak ak klase ti panagbiag. Ne. O dyan nagituyan nga ibagpagadya sa kwak. Ne. Adda man ang text na. Adda kayat ko nga ibagakan ka. Ngam sa anak pa'y anak kasagana. Agteksak tumaran no bigat. Pasensya kan ha. Sa anak pa'y la nga agawid dita. Ha? Awag ka takos ta sawak. Kasaritak man. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Siyak manin makontak ti cellphone na. Inedep na nga tadagos. Wano? Awan nga ta ti signal na. Apay nga taan na. Nanang, kailiw kong tasawak. Di namat malagipan tagawid. Anak ko, Nanang, adudagi ti text na kanyak. Adyak mauawatan. Adyak paigat mapagsusurutan dagiti mapampanunot ko. awagam ata kasaritam. Inedep ko pa ti cellphone ko. Mabuti nga kiti sumarunong ay text na. Mabuti nga kamang basa. Ang mga ano pakasakit ti sumarunong ay text na kanya. Anak ko, Nanang, jak ka ba ilan ti may sina ito asawa? Jak mo taramidag. Jak mo.
mapasamak ti kasta. Apaya kasta ti ibagbaga man ako. Dadlaw ko kadagiti na ude at text na kanya. Timam na yan nagiti text na kanya. Sana kasi ti sigod. Anya, Nanang, apay akilat akas lalim mamiis ni aibigan niya. Anya tinagkurangak kinkwa na. ana, urayom latan ti panagawid na anak ko. Kandi ka kumagpanunot iti negatibo. Tadyak pa tiyan ang maaramid ni Ivy Tikas iti pampanunutam, anak ko. At ita, nayon kon ti cellphone ko. Ha, agsasarunod dagiti text agsangpot kat. Text amin ni Ivy dagitoy. Oh. Umula iti amin, agyaman na kiti panagayat nga impaay mo kanyak Denver. Maikadwa, pakawanan na ngam di kan ay ayaten, gaputa addan sa bali nga ay ayatek. Ken maikatlo, agsinatan. Diyos ko. Kunak tubay kat. Gusto tinatap ko. Apay nga kastoy matindi magpagatasawa kiti text na. Apay! Bueno, gagayam, di uliwayan na danggan tituloy, wano pagibusan da ito nga episode, dito'y drama tayo. Biyag, Titao. Musical scoring, Eli Palacio. Ensorat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, Titao. Agsasarunod dagiti text na agsangpat. Text amin ni Ivy dagitoy. Umuna iti amin, agyaman iti panagayat nga impaay mo kanyak Denver. Maikadwa, pakawanan na ngam di kan ay ayatan. Gaputa addan sa bali nga ay ayatek. Ken maikatlo, agsinatan. Ah, Diyos ko. Wala ko pa'y kahit gusto ti atap ko. Apay nga kasto'y matanti bagpagati asawa kiti text na. Apay! Kasladyak pa tiyan day nga ibagbagam, anak ko. Purno na. Oh, ato iti cellphone ko. Basahan nyo lagi ti text na kanya. Nan. Nay. Apay kastamot nagiti ibagbaga na iti text na Denver. Apay, nagapa kayo aya. Wano napasakit ang bat. Iso akasta. Awan na mo ka nagapahan, minana. Nga mamukti rason, no apay din akong kayat. Baugak na na. Awan serbik nga asawa. Tadyak may pahay tikal kalikaguman ti asawa kanyak. Anak ko, sa bagay, maawatak direk naman ako. Ngumas na awak laang. Kasla di na maiturad ti mang panaw kan ka. Nakaragragsak kayong agdandan na, nga uray awan anak yaw. Ngam kala at latan akas siya iti naramid na. Jakla impagarop. Maiturad na matgayam ti mangikulas sa ilatan kan ka, anak ko. Agngangakan, tas subuan ka, my beloved asawa, Ivy. Ano na, asawa?
Agnangakan. Kabalak ti mangan nga oray di naksuban. Sa anak nga ubing abasit tapno suban. Ala ka din. Awal nga ron anak ta asubwak. Di sikan ni subwak may asawak. Saanan ang masapul kunakmat. Ayat kayat mo nga ramitak. Tapno maayat na lang, Ivy. Ti asawak day ayatak. Nga urid din na kamaypayan ni talak. Lagi-lagi pa mo. Baog ya asawam. Awan sirbi na nga asawa. Tati na kamat maypayan, iti anak. Patpatgaklat ta ti asawak, tata. Os, nga ta. Apay, di ka mailiw ito, Bill. Nahagsak na danak na. Ivy, laglagi pang data. Yan may isa, di na kan pagan anol jay baog nga asawam. Binati na nagitin titiksugin ko na. Namati asika tinag-text ken ko na. Anya timbagbagam iti asawak, tata. Imbaga ka di mo ay ayatan. Ngagsina kayo. Gan mo, tayo basak na iti response na iti text ko, ha? Oh, dato. Denggam, Ivy. Saan ka alapdan iti kayat mo nga aramidan? Palubusan ka. Basta pakaragsakam, Ivy. Dayta, ti text ti asawam. Yag mo ta cellphone ko! Di mo maala na ito. Di kagdarang. Ukam lang ta ito a cellphone. Ivy, igamak lang. Manawan nagdito yan. Tainak mangan ijay kusina. Okay. Sige. Magamukha nga rod, sweetheart. Kisman nga rod. Or itid ako laplang. Mabalin? Aday tatidakulap ko. Wow. Thank you, Ivy. Anay ko. Oh, no saan ka lang ay ayat natin? Umangan na niya pa'y tinaramid ko ken ka. Ivy! Ni Ivy tinagtiks kanya. Kumusta kan? Sapay kumatauray kastoy tinagtungpalan ti relasyon ta ket agayem talata. Anyan ti kastoy mabasbasak. Naglakat ti panangisinanan kanyak. Tinalam mo. O kasano kasakit tinaramit na kanyak. Nadaman ng text na. Amang no iti mabiit agsikugahon. Friend, at danton anak ko. Sapay kumata sa anak akagura Denver. Aklonen ta kuma tinagtung palanta. Pakawanen nak. Sumapul kamutten iti sabaling asawaem akas iti naramid ko. Denver. Bagsakit tinaramid mo, Ivy. Luamom la kumanok kasanok kasaan. Timpalak amo kanyak. Luamom la kumanga, Ivy. Parwam na, Ivy, iti silid mo na. Ibaon mo, tamapan iti silid nga integ ko ang pagtuugan na. Nakainom kayo, Uncle. Ni Ivy, parwaram iti silid mo, kunak! Di na kaya tirumor iti silid ko, Uncle. Pilita maa! Diyak kayat, Uncle. Anya,
Sukirin na kadimanan, Edna. Adda saritaan tayo. Ang mga nunalipatan nyo daytan. Bantayak ni Manang Ivy. Diyak palubusan ang makapanaw dito'y balay. Basta di yung sagida na pulos. Ha? Lading ito, Uncle. Nga mapilitan ak nga gipulong kadagitipan na kabagitilintag. No pagkaramidan nyo itidakas ni Manang Ivy. Aniya. Ha! Nalastog ka nagsasaw, Edna. Ano't paglaslastog mo? Masyanak lang amin ka ni Manang Ivy, Uncle. Pada ka babae. Laglagi pa nyo kumamat. Babae ka kaanakan nyo. Damagak man kada kayo, Uncle. Nukas pangarigan ta siyak ti pagaramidan da iti dakas. Anya matirik nayo. Ti panang ipupupuk yu kan kwa na. Maragsakan kayo kadi. Ha? Isong agpanunot kayo kuma, Uncle. Pakaibaludan nyo ti kasto yung aramidan nyo. No di yu pa'y lapalubusan nga agawid ni Manang Ivy. Oh. Kan may sa, ure agan ano kayo. Saan na kayo akayat ni Manang Ivy? Adan asawa na. Nga maapay nga isupay laang dayatan nyo. Patya ka mayat nagtubat lang, Ivy. Nay, inkargamot amin na nakawas ni Ivy kadagita nagdadakkel abag anak ko. Da kaya na makita dagita kawas na. Isoterumbang ka dagita kat maidulin. Ha? Tanong malagip ng tunga umay alaan dagita. Na ito lamang bit-bit teramidan na. Anak ko. Idulin tayo amin na nakagawahan ng titibalay. Tiya kung kaya ta makita. Tamay palagip lang ti kinagulib ng asawa. Denver, kaguram ka din ni Ivy. Orasin naman siguro ng asawa na na. Lukas dyan tinaramid na asawa na. Natural ang makarit na itigura. Noong ay nakulaapan lang ti panunot na anak. Kat makaabiris tumat lang kat agsublikan ka. Tsaka mo, nana. At dangamin atap ko. Amangan no anak lang ti kasapulan na itilalaki anang isukatan na ka. Nang, jackpot dyan na ita. Iso ano niya ti pakaragsakan. Makam mo nga rin ti biyag na. Amok, akabayatan ti paglabas ti panawan. Maklon kong tungot lang ti kastoy nagpanagak. Edna! Rumbar ka? Ni, itaman pa aparwarandak, Uncle. Apay? Basta rumbar ka. Ta dapagatan ko ngayon ka. Ha? Sila ti mapan makikendra. Ta siya kung tagluto. Kuha, Uncle. Alan aggunay kan. At utilistahan lagi ti pagatan ko ngayon ka. Oh, at yung mati kwarta. Sige, Uncle. Edna, jak laing pagaro. Agar aramat met gayam iti maiparit nga agas ni angkal mo. Uwan nga, Rod. Mamin ano nga anawagak. Ngam di nakdengdengkan. Agungat no ati paek. Anya, Edna, pangasim. Tulungan na ka makapanaw dito. Ang mga noog baligin ni angkal mo amang gundaway kanya. Sige. Bayam. Tainton parbangon. Duhatan a pumanaw dito'y manang. Ang paiso. Wan manang. Pumanawak mo tan. Ta sigurado asyak ti parigatan na. No paglibasan kan. Kat agtalin na adak pa ila dito'y. Iso makam mo ditan. Agyaman na Edna. Agsubalit akto iti kinaimbag mo kanya kading ko. Ala, saan pa ila day ti panunutan manang? Kandi ka pa'y lagyam-yaman, tadita pa'y naipatungpal ti plano ta. Iso nga urayan ta makaturog ni Angkal. Satan to aglibas sa pumanaw. Mabait lang, manang ha.
Hindi pagtisilaw dito'y salas. Tapno saan na ta makita ni Angkal. Nakalukat nga mintiri daw iti silid na. Patsak adi na tamadlaw. Tatilangan silid na tinakalukat ti silaw na. Sige, Edna. Nga mabita nga. Siripak no talaga nakaturog ni Angkal. Sige. Apekas di tilangan ni Angkal ang nakaturog. Manang Ivy, mabita nga. Asit kak na Angkal ko. Nakasalungay ngay ni Angkal. Manang Ivy! Apay, Edna! Ni Angkal! Saan samot kan nga kang angas? Anya? Natay samot tan, Manang! Angkal, anyan. Di mo pa nagbabaw yan dagiti nagbasulam ngam natay kamatan. Edna, uray nagbasol ti ulitag mo kanya. Makipaglading itaklat na iti ipupusay na. Agyaman ak Manang. Jaknab naman nakastiti mapasamak kan kuwana. Adatag ko na abangungot ti gapuan ng ti papatay na. Edna, Kan adamit mangibang baga sakit ka no iti puso. Adang amin sakit na iti puso, Manang. Amo ka nagbasol ti ulitag ko. Saan ko kanunungan ti naramid na? Iso na lang tamaladingitan na gaputan na tayo adi man lang nakapagkit daw iti pamakawan ka nag iti tatawa nagbasulan na. Edna, agyaman akmanan kan ka. No saan agapukan ka, ading ko. Nalapit. Nagbaligi ni Tata Edo anang gunod kanya. Awalan niya man naman ng kasi tinakunak. Diyak kanunungan ti mading aramid ni uncle ko. Isungay naramid kumat nga ron ti rumbang para kan ka. Iti kasta, mailisi kay ti pagkat. Agyaman ang unay. Edna, lading itak. Ngamjak mabalintang payag ito'y. Pumanaw akon. Uwan Manang, aganad ka kuma. Ha? Kumusta ka, Denver asawa? Anya ti masapol mo? Imay ka kadi. Tapno iparupang manen, ti parang pasakit mo kanyak. Di ka mapunakitar aramitam. Denver, agsarita ta kuma. Ado ti kayat kong ilawlawagan ka. Awanin tinas ka na pagsaritaan tayo. Pinutod mon ti relasyon tasan kadi. Si ka mismo. Awan yung tinapuna nga pagbagag-akas ta, Denver. Ha? Nabiktima aklaan. Ngam kati, dahito iti maipasigurado kan ka. No asino ang apimanaw iti danam. Siyaklat ta dayta. Ket awan nagbaliwak. Pastragan na kuma. Sige. Pastikan ka. Tapno alayo mong dagiti kawas mo. Saan ko kasapulan tikasken kang asawa? Balang kantis! Siyak ti mangipanat na kiti kinapudno Manong Denver. Agpay sa timbaga ni Manang Ivy. Ha? Amo kakaguram ti ulitid ko ngam natayan, Manong. Ha? Wan, Denver. Ni Edna ti makapanagnak iti amin. Ket dakal ti utang ko anay baga na kam kini Edna. Tano di ka po kan ko na anang salsalaknip kanya. Nalapit. Nagbaligi ni Tata Edo anang gundaway kanya. Ivy. Ivy. Tamo. Aglang-langoy ka ni tirag sakit isidong ti sabala lalaki. Nagbidot ka, Denver. Si lang ti lalaki nga yan tiragsak ko. I love you. Ivy. Sorry. Sige, panawan kayong pay Manong. Manang, inaklag pa angin ijirwar.
Sige at na. Ay, mi. Magyang malag talag subli nga madlangin. Ang kasano napasamak ti kastyayan ka. Dungag ka. Ta isalaysay ko ti si bubukal ang napasamak. Diyos ko, ang yaman ak din is palmot asawak. Ay, mi. Mailiw ako na ingan ka. Ay, ayatin ka unay, ay, mi. Ay ayatan ka man, Danfar. Naayat ni Apo Diyos. Kadinak binaybayan. Inaldaw ka na rin na biing amin ti panagkararag ko ini. Iso adinak binaybayan. Katsapay la kumata saanan ang maulit tinapasama kanya. Talaga saan na, mi? Gaputabantahin ka na naimbak. Oh, nakaragragsaka ka. Nasukatan itaglaplap sana naragsak ti sa alinak amta. Iti sumagmamano panawan. Wan Danfar.